rudal Iran ya oleh melesat ke Israel itu kan disetir toh Pak, mboten dijarno plung. Iki nek rudali Iran niki Pak disetir, ada alat pemandu namanya presisinya mesti tepat pada koordinat karena disetir. Ini akan sampai pada yang dimaksud tujuan. Lah koordinatnya ini kan hasilnya dari intelijen. Jadi intelijen di lapangan itu yang tahu posisi yang akan dituju yang disebut koordinat, kirim sinyal, seret langsung dikunci, tes hus dep. Lah niki perang zaman sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nelusake bab dik wingi sing dereng mantun. Bab piro ya? 11. Bab 11 nelusake bab 11 halaman 40. Wasyafa'atu qala musannifu rahimahullah wasyafa'atu fil akhirati la tahsulu illa bisyartaini. Utawi syafaat fil akhirati ing dalam dina akhirat iku la tahsulu ora bakal hasil illa bisyartaini kelawan dua syarat. Syafaat ning akhirat iku tidak akan pernah kau dapatkan alias tidak hasil kecuali hanya dengan dua syarat. Iki wong syariat. Lah golongan orang hakikat ya sekarang. Ngapain kita nunggu besok itu? Sekarang. Pertama, idnullahi lisyafi' oleh izine Allah lisyafi'i kedhe wong kang den paringi syafaat. Izine Allah bagi orang-orang yang dimintakan lisyafi'ina mare wong kang nyuwun syafaat. Wong sing dijalukno syafaat iku berarti kudu duwe izin dulu. Allah ngizini apa gak? Nomor loro ridallahi ridane Allah anil masfu maring wong kang den jalukake. Sing jalukne diridani apa ndak? Safi masfu wong sing den jalukne atau ya wong sing dijalukne iku mau apa tah diridani Allah ora. Iki bahasa syariat Pak. Bahasa hakikat iki jikalau jenengan iki ati roh gelem ngelepas sakliyane Allah, mongko Gusti Allah ridho narik Anda untuk menuju maqam musyahadah. Berarti ning dunya ngapain nunggu yang katanya akhirat? Lawang dunianya sudah menjadi akhiratnya kok. Jadi dunianya sudah tiada, tinggal akhiratnya. Sama dengan gini, ada seseorang melewati satu jalan. Jalan itu 100 meter, 50 meter
kabut yang menjadikan nggak bisa melihat di depan nih. Ketika Anda sudah melewati 50 meter, maka yang 50 meter nggak ada kabut, ya jelas sampean. Tapi ketika saat sebelum 50 meter, ya gelap. Gelap, tapi kalau sudah melewati 50 meter, jadinya terang. Artinya apa? Hati atau ruh. 50% kau sudah rodiyatan, 50% mardiyah. Rodiyatan berarti melepas seluruh keakuan makhluk. Setelah itu 50% ke atas berarti tinggal keakuan Allah. Yaqulu Khalid dawu sapa Allahu Ta'ala fi suratil Anbiya, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yasfa'una illa liman irtada wa hum min khasyatihi. Ya'lamu ngawedeni, ngaweruhi sapa Allahu Gusti Allah ma ing apa baina aidihim ing dalem antarane malaikat, wa ma baina ma ing apa baina aidihim ing dalem antarane maksudnya ngarepe malaikat, wa ma khalfahum lan apa khalfahum kang ana ing dalem burine malaikat. Wala yasfa'una lan ora bisa aweh syafaat sapa malaikat illa liman irtadha, kejaba liman maring wong irtadha kang ngridani sapa Allah ing man, wahum lan khali utai malaikat iku min khosyatihi saking wahum utawi malaikah iku min khosyatihi saking golongane wong sing wedi menyang Allah, iku musfikuna piro-piro wong-wong sing hati-hati, wahum utawi malaikat min khosyatihi saking golongane wedi Allah, iku musfikuna piro-piro wong sing hati-hati. Itulah dialah Allah yang mengetahui segala sesuatu apa yang ada di hadapan malaikat ataupun yang di belakang malaikat. Mereka tidak bisa memberikan syafaat melainkan kepada orang yang Allah ridhoi. Merekalah yang selalu berhati-hati karena mereka takut kepada Allah. Berarti malaikat innallaha wa malaikatahu yusholluna, kelihatannya malaikat itu bisa memberikan syafaat kelihatannya, tapi kembali lagi kita melihat siapa di dalam diri malaikat, lo gitu loh. Jadi maksud ayat ini memberikan penegasan bahwasanya supaya hati ini tetap beriman, tidak geser selain Allah. Maksudnya gitu, ojo geser sekalipun itu malaikat. Malaikat itu kan alam kasafah toh Pak, perkara-perkara yang ada
di alam mukasafah babakane malaika yo alam gaib. Niki alam kasunyatan, alam muhadharah. Wa min ba'dil ayatil mutaqaddimati fi syafa'ati nastahlisu an inna syafa'ah. Lan iku setengah saking pira-pira ayat kang wis den tutur. Fi syafa'ati ing dalem bahas tentang masalah syafaat, nastahlisu utawi bisa den simpulake utawa ngringkes sapa ingsun. Pertama, ana ing sak temene inna syafa'ata sak temene syafaat iku lillah wahdah, milik Allah. Pertama, syafaat itu hanya milik Allah. Wa syafa'atu fil haqiqati sing nomor loro, utawi syafaat fil haqiqati iku laisat kang ora bisa aweh apa syafaat lil makhlukina maring pira-pira makhluk. Fal makhluku iku ka'annahum, saat temene makhluk iku yasfauna bisa aweh syafaat sapa makhluk, tapi walakinna fil haqiqati la yasfa'u illallah. Nomor dua, syafaat itu hakikate tidak bisa makhluk itu mempunyai. Adapun makhluk itu seakan-akan bisa memberikan syafaat, tetapi hakikatnya syafaat itu datangnya dari Allah, bukan dari makhluk. Artinya walaupun tampilan dohir iku rupa malaikat atau merupakan kanjeng Nabi, hakikate iku wujude Allah. Cetha Pak nggih? Dengan cara bagaimana itu hakikate wujude Allah? Oke, pertama dengan mata hati rasa iki. Siapa dibalik kedua beliau itu? Ikut dengan rasa. Berarti kita bicara siapa dibalik itu semuanya? Mata batin. Sekarang mata dohir. Wah, ini Anda tidak akan mengatakan itu wujudnya Allah manakala mata hati Anda belum mengalami rasa sing nyatakno siapa dibalik kedua beliau ini. Enggak bisa. Rasakno dhisik baru engko Allah tarik nenggone rasa sing sejati, yaiku secara dhahiriyah. Pun saged disimpulno wonten mriku. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala fi suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Innaka sak temene sira Muhammad iku la tahdi ora bakal bisa aweh manfaat aweh petunjuk sira Muhammad. Ikulah tadi ora bakal bisa aweh petunjuk sira Muhammad. Maksudnya Rasulullah, mukhatab iku Rasulullah, layam liku ora duweni miliki, ora miliki sapa Rasul al hidayata ing hidayah, walakinnahu lan tetapine hidayah iku alatum minal ayatillah. Iku alatun alat min alatillah saking pira-pira alate Allah li hidayati ibadih aweh hidayah maring ke pira-pira kawulane Allah. Dadi ngeten Pak. Maksud innaka la tahdi, Muhammad secara fisik makhluk itu tidak punya dan tidak bisa
memberikan hidayah kepada siapapun. Lah itu Kanjeng Nabi memberikan fatwa atau bimbingan niku lho kuwi ndeloke makhluk. Delok ndak sejatine iku sapa? Di balik Kanjeng Nabi iku sapa? Bahasa alam muraqabah Kanjeng Nabi ku digawe alat Allah untuk menyampaikan syafaat terhadap hambanya. Oh berarti Gusti Allah sik nganggo lantaran nggih miturut muraqabahnya gitu. Tapi kalau Anda ingin sadar dalam kemurnian tauhid, oh ndak. Kamu tidak boleh berhenti cukup dengan mata batin melihat wujudnya Allah, harus melihat mata dohir dengan mata dohir untuk mewujudkan atau melihat wujudnya Allah. Berarti bukan Muhammad senes, baru sadarlah kau. Man ora iso maringi hidayah man ing wong ahbabta kang nyenengi sapa sira Muhammad ing man. Berarti jangankan orang jauh bisa diberi petunjuk oleh Muhammad, orang dekatnya aja nggak bisa beliau nolong. Kemarin kita bahas satu hadis Siti Aisyah, la aghnia, aku ora iso jamin nang awakmu. Mana kaum yo aku Bani Quraisy, aku nggak bisa jamin dirimu di mata Allah. Loh ya toh, jelas. Jadi yang namanya makhluk iku nggak bisa duwe jaminan. Gak iso dijamin, jamin ini ora iso. Sebab yang ada, yang punya jaminan itu hanya Allah saja. Berarti jangankan kita Pak, orang jauh, orang dekat beliau pun beliau nggak bisa kok. Hatta laukanat, sehingga senajan ana sapa man iku ailatuhu, keluargane Kanjeng Nabi. Alibet berarti nggak bisa. Nah terus siapa? Ya lihatlah siapa sesungguhnya di balik Kanjeng Nabi ku. Ngoten walakinnallaha lan tetapine iki jawabane. Walakinnallaha lan tetapine Allah iku yahdi kang bisa aweh petunjuk man ing wong ya sa'u kang ngersakake sapa Allah ing man. Akan tetapi yang bisa memberikan petunjuk hanyalah Allah. Ini maksudnya Pak, Anda akan benar membaca walakinnallaha yahdi may yasha kalau rasa Anda itu jalan. Oh iya, nyata wujudnya Allah kang agawi. Kebanyakan ahli sunnah wal jamaah itu kebanyakan tauhidnya ya iku mau masih ada yang merasa digerakkan, masih ada yang merasa yang menggerakkan. Umumnya ngoten, masih ada dua. Kebanyakan masih mandek ning kene, si wedi iki ngaku Allah ya apa ya, masalah dasarnya ada Al-Anbiya 29. Orang-orang yang mengaku dirinya Tuhan maka hukumnya musyrik.
karena belum murni hilang sedoyo. Makanya makhluknya masih ngaku-ngaku, ya gak oleh memang, betul. Tapi kalau makhluknya nggak ada, berarti sing ngaku Allah, ya rapopo dong. Itu jawabannya Anbiya 25. Padahal sudah saya katakan, aku Allah yang bergelora di dalam hati dengan sendirinya akan muncul seiring hilangnya aku makhluk. Iku otomatis Pak, ngoten niku. Iklam ngunu wahwalan utawi Allah iku a'lamu zat kang ngudaneni bil muhtadina maring pira-pira wong kang gelem nampa hidayah. Haulai maksude muhtadin yaiku wong akehum ya haula iku al kaum golongan alladzina wong akeh qabilat kang gelem nrimo apa kulubuhum atine alladzina lima risalata dini tauhid ing risalai agama tauhid, risalah yang diemban dening Kanjeng Nabi dan disampaikan. Mereka beliau itu mau menerima. Masuk di bab 12. Nah, itu terkait masalah nasab yang tidak akan menjadi pengaruh dalam hatinya seorang hamba, yaitu hamba yang ahli syuhud. Alamatul qalbi alladhi wasala ila maqamil ma'rifat, ila maqamil ma'rifati wa minha, iku setengah saking alamatu qalbi utawi pira-pira tandane ati wasala kang wis wusul alladhi kang wasala kang wis wusul tumeka apa alati ila maqamil ma'rifah maring maqam ma'rifat iku minha wa minha, ngono setengah iku setengah saking alamat maqamul ma'rifat iku la tufrihu bil ahsan, ora apa kepengaruh, ora gumedhe ngono, ora banggaake sapa mereka bil ahsani kelawan bagus, bil ahsabi kelawan apa, kelawan nasab ngono Pak, wal ansabi lan keturunan. Pertama adalah tidak ngegung nih, ujub, berbangga diri sebab nasab dan keturunan. Wa in kathura lan senajan ukeh apa tafakhuruhum kemuliaane mereka biha sebab-sebab apa aksab dan ansab. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala fi suratil Hujarat, ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu in akramakum indallahi atqakum. Sak temene sak mulya-mulyane sira kabeh indallahi ing dalem ngersane Allah iku atqakum takwa sira kabeh, innallaha sebab sak temene Allah iku alimun khabirun. Wa ya baqalan tetep apa alqalbu wa ya baqalan tetep apa wayab kolan tetep apa alqalbu ati apa sing tetep khosyiatan kelawan duweni sikap
apa rendah diri fi ayunil khalqi ing dalem pandangane makhluk azmaina khalis sekabeh makhluk. Hati tetap harus punya kerendahan hati di mata banyak manusia. Nomor loro yang tidak menjadikan hati ketika orang-orang wusul dihadapkan perkara-perkara makom terhadap Allah, tetap ora iso hatinya itu terpengaruh. Lah, itu juga merupakan satu tanda dia sudah mencapai makom ma'rifat. Hati tetap khosyian, mempunyai adab, tata krama rendah diri di depan banyak manusia. Dawuh Gusti Allah di dalam surat Al-Furqan ayat 63. Wa ibadur rahman utawi ibad pira-pira hambane Allah iku alladzina wong akeh yamsuna kang do mlaku sapa ladina alal ardi ngatasi bumi haunan oleh melaku khalih dalam keadaan rendah diri. Wa idza khotabahum lan tatkalane nyopo hum ing ibad sapa sing nyopo al jahiluna wong sing ngingkari ilmu tauhid. Kalau mongkon jawab sapa ibad salaman, tetap dia itu mengatakan didungake Pak, mugi ya wong iku do selamat, mugi ya wong iku ndang dibuka hatinya sehingga bisa menerima tauhid. Iku jawaban orang-orang yang sudah sampai hatinya makrifat. Artinya apa? Ketika disakiti orang, dia tidak membalas menyakiti, balasannya malah didungake, didoakan. Ini salah satu tanda. Yang nomor 2, jadi hati ora gampang nyebdo larangan boten. Nomor 3, kun dadi apa ati kuda iman langgeng apane kunuan konaai fita'amuli ing dalem oleh ngadepi ma'al akhwal sertane piro-piro keadaan. Berikutnya adalah salah satu hati yang dikatakan sudah makrifat, jenengan atine duweni ati sifat qanaah, nrimo ing pandum apa yang Allah berikan dalam kondisi apapun, hati tetap berupaya, hati tetap menyaksikan Allahnya. Semua itu kuncinya ada di dzikir. Semakin banyak kau berzikir kepada Tuhanmu, maka semakin dekat kamu terhadap Tuhanmu. Qala Rasulullah fi hadis sahih,
dawuh ing dalam hadis sahih rupane hadis laisa opo al-ghina an kasratil mali, laisa ora ono opo al-ghina kekayaan an kasratil mal saking iku an kasratil mal saking akeh-akeh bondo, walakinal ginalan tetapi nih sing disebut sugih iku alqalbu ati alladzi kang fihi kang itu yang dalam aladi kifayatun utawi ngerasa cukup, ati ngerasa cukup daiman kelawan langgeng. Ai al-qanaatu rawahu Bukhari, nyeritakake ing hadis sapa Bukhari. Yang disebut sebagai orang yang kaya adalah hatinya merasa cukup dengan keadaan, hatinya sudah cukup dengan keadaan, itu namanya qanaah. Bukan orang-orang yang hatinya hatinya merasa cukup ikut karena dunianya banyak, bukan. Bahkan orang itu semakin kaya semakin tidak merasa kok, semakin tambah lupa pada Allah kok. Artinya semakin kaya dia semakin tertutup hatinya terhadap Tuhannya. Cari lagu loh ya. Buat apa? Ya napa iku? Buat apa tampan kalau makan hati niku lagune sinten Bu? Lama-lama mati bunuh diri biar jelek asal sayang sampai mati. Wonten lagune buat apa tanpa tampan tapi makan hati. Ya dipilih ya kaya tapi kaya hati. Nek ana pilihan loro tapi lagune iku pilihane mek sitok. Akhirnya Elvi Sukesi ayu akhirnya memilih lebih baik miskin tapi kaya hati. Maksudnya kaya hati kan qanaah, ngono lho. Lah qanaah itu sifatnya orang yang sudah makrifat. Artinya kalau kita belum makrifat gak mungkin bisa muncul hati qanaah. Dikai duit Gusti Allah matur suwun, ditempeling Gusti Allah matur mboten nangis. Nabi Yunus ditempeling nangis lah, akhirnya dilebokno iwak, wetenge iwak niku. Pun taqdimul masalihil ammah. Berikutnya tanda makrifat adalah ngutamaake kepentingan umum alal masalihil khossati, ngalahake kepentingane diri sendiri. Iki tondo. Mengapa demikian? Karena hatinya sudah nggak ngaku-ngaku memiliki gitu loh. Terus yang kedua,
dorongan dari Allah lewat warid untuk memberikan itu ada dalam hatinya. Biasanya gini Pak, gini enggak menunggu ada permintaan, enggak menunggu ada orang yang minta, bahkan diem, terus Allah dorong di hatinya, arif keluar langsung nyoki gawin nyaur, padahal durung ngomong orang itu kok ngerti yo, arif itu kok maringi uang gawin nyaur, karena didorong Allah oleh ngerti hatinya, tahu kalau dia punya masalah, punya hutang, bukan perkara ini dia tahu, cuman kita yang nggak ngerti. Kalau sudah dikabari Allah hatinya paham gitu maksudnya. Nah itu loh, sebetulnya kita makhluk itu nggak bisa tahu, karena Allah yang kasih tahu lewat dorongan kekno duwe iku nang kae terhadapnya, karena wong iku duwe masalah utang iki diuber-uber wongnya kekno kono loh. Arif kedorong seperti itu sangka Allah, nggak bisa menolak Pak, nggak bisa menolak. Dan atau dengan cara lain, dengan cara lain yang bagaimana, diplesetkan gitu loh, apa namanya bahasanya itu, tidak terang-terangan tapi diplesetkan bahasanya ngeten, si A iki aku duwe, ya mumpung nganggur gawonen kuwi engko nek duwe ae, nek wis duwe sauren ya apa. Padahal si A iku medet golek utangan gak oleh. Wis matur suwun nggih tok Pak, wong iki duit lanang duduk duit wedok ya toh. Artinya enggak dianakkan dan tidak diberanakkan. Ya seneng aja awak dhewe. Nggih diterima. Kadang diplesetkan seperti itu. Padahal dia gak ngutangi, diplesetkan ngutangi. Kan jawabannya gawon iki nek ono ae sauren. Berarti artinya selama dia nggak ada ya gak wajib nyaur, ngoten lho. Wong dawuhe ngoten nek ono ae sauren. Kalau ada sahur, kalau enggak itu artinya gak usah disaur. Ndirek Qala dawuh sapa Allah fi suratil Hasri al ayata ayat 9, waladina wong akeh tabawwa'u kang wis manggon, waladina utai wong akeh golongane sapa Ansor niki, golongan kaum Ansor ini Kanjeng Nabi ya, golongane orang yang nulung Kanjeng Nabi berarti di Madinah, kaum Ansor itu. Waladina utawi kaum Ansor tabawwa'u kang wis manggon sapa aladina manggon adhara ing siji negara utawa siji daerah berarti Madinah. Wal imana lan wis iman min qablihim kang sadurunge, wal imana lan wis iman sapa aladina min qablihim kang sadurunge tekane kaum muhajirin. Muhajirin itu berarti kaume Kanjeng Nabi sing dari Mekah, disebut muhajirin karena hijrah dari Mekah ke Madinah akhirnya disebut muhajirin. Sebabnya apa? Sebabnya kaum muhajirin iki asline kan kaum Mekah, penduduk Mekah, diintimidasi, dibunuh oleh kaum kafir Quraisy, akhirnya disuruh Allah pindah. Begini. Itulah akhirnya disebut muhajirin, yaitu kaum golongan orang yang ditolong, golongan wong yang pindah.
Sama dengan jenengan muhajirin niku apa? Kaum yang hijrah hati dari kesenangan dunia menuju kesenangan datang Allah untuk akhirat. Lah kaum Ansor ya sinten? Ya niki kaum pondok-pondok niki pengurus-pengurus iku adalah orang Madinah. Gampangane Ansor. Wis ditulung. Lah imannya orang Ansor itu sebelum muhajirin beriman, iku wis iman. Hakikate kitabnya apa? Injil wahyu sing sangka Allah sing belum dirubah. Paham ya? Apa jenenge? Rahib ya jenenge ngoten. Lah beliau itu belum kedatangan Islam tapi sudah beriman, Pak. Sebelum mereka muhajirin beriman kepada Allah, dia sudah beriman. Cuman agamanya itu, kitabnya itu namanya kitab Injil. Lah itulah kaum Ansor. Lah kaum muhajirin yang pindah iki mang diusir, Pak. Ya sama zamane Nabi Musa ambek Raja Fir'aun diusir. Cara sekarang wong Palestina diusir oleh Bani Israel. Tapi dos pundi? Nanti ujung-ujungnya lembut Israel. Lembut, ngerti lembut? Gelepung. Ya wes. Sejarah Kanjeng Nabi niku pertama terjadilah perang Badar. 300 melawan 900. Makanya mohon maaf, kaum di Palestina itu sedikit, Pak, sedikit. Karepe kan diusir, wong Palestina gak oleh ono, nggak boleh ada di situ. Penduduk di Palestina karepe Israel dijejeki kongon ngalih dengan cara apapun. Karepe ngono. Sama Kanjeng Nabi yang ngoten. Dijejek, Pak. Akhirnya jadilah beliau menjadi golongan muhajirin. Ditolong oleh Ansor. Sinten Ansor iku? Negara pundi Ansore? Lah Ansor iku negara pundi? Apa negara Arab? Ora. Negara sing kok delok iku koyoke senes agama Islam. Dia memegang Injil. Artinya apa? Orang-orang yang sudah beriman sebelum golongan-golongan muhajirin beriman. Sebelum orang Palestina itu beriman, dia sudah beriman. Cuman sekarang kelihatannya tidak beragama. Koyo ini dilihat dari sisi syariate. Tapi dia memegang kitab suci. Mana, Pak? Ya iku sebetulnya hakikate Islam ya kuwi. Memegang kitab suci hatinya, Al-Qur'anul Qadim. Lah kok terus sing jaba lahire kaya gak Al-Qur'anul kaya gak beragama, nanti pada akhirnya beragama. Lah iku muncul fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Akhirnya perang, Pak, nanti
dibantu kaum Ansor iki. Muhajirin ditolong kaum Ansor, terjadilah perang Badar. Di situ di tengah-tengah perang Badar itu ada tokoh kafir Quraisy yaitu Abu Jahal tewas. Tewas itu. Lah ketewasan Abu Jahal akhirnya ditutukno diteruskan dilanjutkan oleh putrane sing pada akhirnya putrane tobat. Jadi nanti habis Pak namanya perang Badar iku padha karo perang Bani Israel habis ngoten. Habis. Loh. Di situ yang berdiri di depan Muhajirin itu Ansor. Iku nanti terang-terangan Ansor. Nah saiki gak terang-terangan di belakangnya koyoi, tapi nanti pada akhirnya di depan. 300 musuh 900, 3 kali lipat, boleh dikatakan begitu. Golongan minoritas melawan golongan mayoritas. Sebab kalah ndugi napa? Ndugi tuyo, ndugi air. Posisi kaum Muhajirin dan kaum Ansor itu menguasai air. Nah sementara kaum kafir Quraisy jauh dari air. Dia mau merebut air itu, tapi nggak bisa. Sebab sudah diamankan oleh Allah, cara waduknya air itu diamankan, dikuasai, akhirnya orang kafir nggak bisa. Secara individu ngapunten, asal roh dulu jenengan iku orang beriman pada Allah. Asal roh Anda, kita semuanya itu suci, hanya beriman pada Allah, hanya bercinta pada Allah, asal muasal. Tapi ketika saat terpengaruh oleh bisikan nafsu di dalam diri kita, maka ruh sempat goyah, otomatis bagi ruh yang goyah jadilah ruh yang menyembah terhadap dunia. Ini akan bisa selesai apabila ruh itu harus hijrah dari Mekah ke Madinah, hijrah dari makom hijab ke makom syuhud wajib. Dilakukanlah ruh itu dari berbagai daerah, akhirnya disiapkan Allah dalam satu tempat yang namanya negara Ansor. Ya wis ngumpul di sini, udah semuanya Allah yang melindungi, semua Allah yang melayani. Udah. Setelah itu apa Pak? Mereka-mereka yang sudah di dalam wadah Ansor ini merindukan ketika saat kematian itu menjadi syuhada. Makanya bagi mereka yang tidak ada sifat munafik, maka ketika saat peperangan
itu memanggil Kanjeng Nabi, memanggil bagaimana Anda, mereka yang ingin mati di medan pertempuran syuhada langsung gak usah taren, siap siap gitu. Tapi bagi yang munafik beda zamane Kanjeng Rasul, artinya jenengan wis dididik tentang ilmu ini, sudah dinyalakan nur tauhid. Munafik enggak? Jenengan kalau munafik berarti tidak siap menghadapi mujahadatun nafsi 4 bulan 10 hari. Anu eson koyoke wabot teh. Anu eson koyoke tanggung aku sik akeh ya apa lho iso. Bagaimana bisa aku khalwat? Ya gak sempat son. Wis Kanjeng Nabi dawuh ya apa? Gak usah elok. Wis ndekemu ae kuno rokono kon. Diroki Pak Bu. Maksudnya diroki cek dadi wet. Ajalah. Maksudnya udah, kalau kau masih takut, khawatir dan sebagainya, gak usah kau teruskan. Tapi bagaimana jawabannya? Di situ yang ingin mati di medan pertempuran syuhada siap berangkat, terjadi akhirnya apa? Kemenangan. Lah Kanjeng Nabi sudah tahu kalau ini nanti akan menang, sudah tahu beliau, sehingga dikatakan udah janganlah kamu merasa susah, merasa khawatir. Sudah dibocor nggone surat Al-Ankabut ayat 5, bagi siapa yang hatinya itu ingin berjumpa pada Allah, maka Allah berjanji dalam waktu yang sudah Allah tentukan pertemuan itu terjadi. Iki bocoran ini termasuk bagaimana caranya kita berkholwat yang benar. Bocoran diomongke, tinggal pawena itu Pak, tinggal pena itu kari berangkat opo ora kali ngoten mawon. Padahal di situ dalam kemenangan. Apa maksud air yang tertampung di dalam satu wadah yang besar yang hanya dikuasai oleh orang-orang mukminin, sementara orang kafir itu tidak bisa menyentuh walaupun sedikit? Apa maksudnya? Pertolongan Allah itu hanya berpihak pada orang-orang muhajirin dan orang ansor. Jadi wis gak ono rasa khawatir. Masih kuwi dicekno sampai tanggal pinten yo diikuti, baik sing ono majelis ataupun sing sudah melalui di YouTube di rumah, monggo. Pada akhirnya maksud perang Badar kemenangan itu, sekalipun jenengan ngadepi kondisi yang berbagai macam coraknya, Anda oleh karena dapat pertolongan Allah, kemenangan itu di tangan Anda. Ngoten to. Pun wala yajiduna lan ora nemokake sapa kaum Ansor fi sudurihim ing dalam dodone kaum Ansor apa hajatan, kebutuhan, mimma saking apa utu kang den tekaake kan padha nekaake sapa Ansor, wayu tiruna lan ngutamaake sapa kaum Ansor
ngutamaake ing kaum muhajirin ala anfusihim, ngalahake ngatasé kebutuhane kaum ansor. Walau kana lan senajan ana apa khasosato apa khososotan apa khososotun keperluan bihim iku bihim kelawan ansor. Walau kana lan senajan ana iku bihim kelawan kaum ansor iku apa khosotan apa khososotun kebutuhan sing dadak. Artinya tidak ada di dalam diri hatinya ansor iku, hatinya ditemukan kekarepan sing kekarepan itu mentingno dirinya sendiri ansor, ndak ada. Justru beliau itu mengutamakan kepentingan dan hajatnya muhajirin dan mengalahkan kebutuhan pribadinya orang ansor. Jadi wis dia sudah tidak petung apa-apa. Jadi dia mengutamakan kebutuhan orang lain di atas kebutuhan dirinya. Dikalahno kebutuhan dirinya. Udah, itu kaum ansor Madinah, Pak ya, iki Madinah. Tondo orang yang sudah betul-betul Allah tarik di makrifat, salah satunya itu mementingkan orang lain di atas kepentingan pribadi. Gak gampang, Pak. Gak bisa kita itu kecuali hati yang sudah Allah tarik di dalam alam makrifat. Wis gak ada hitung-hitungan. Karena apa? Di dalam hatinya didorong Gusti Allah. Gini. Istilah itu ketika saat bola itu melesat itu sudah disetir, Pak. Kata rudali Iran ya, oleh melesat ke Israel itu kan disetir toh, Pak. Mboten dijarno plung kayak mercon dek wingi ya. Kan gak disetir, pokoke muni blus. Kadang mlayune iku wis ngawur, ngeweneki apa. Iki nek rudali Iran iki, Pak, disetir, ada alat pemandu namanya presisinya mesti tepat pada koordinat karena disetir. Gampangannya remote apa ya, wis gak usah angel-angel, cara jenengan iku ya remote ngono lho, wis bahasane presisi wis kejeron jarine arek-arek remote ngono ae, wis setir ya. Loh, ini akan sampai pada yang dimaksud tujuan. Lah koordinatnya ini kan hasilnya dari intelijen. Jadi intelijen di lapangan itu yang tahu posisi yang akan dituju yang disebut koordinat, kirim sinyal, seret langsung dikunci, terus hus dep. Lah niki perang zaman sekarang. Gak butuh tentara akeh. Sekarang yang dibutuhkan alat canggih. Apa? Perang elektronik namanya, Pak ya. Bukan senjata sing ditembakno teko idean, enggak, Pak. Saiki gak usah dep-depan. Nggih nek zamane Kanjeng Rasul alati pedang ya dep-depan ngene iki. Lah sekarang main elektrik. Dulu sebelum secanggih rudal atau main sinyal, main ndukur radar apa kaya sing nang orbit niku satelit biyen nggih tembak ngene iki
dor situ diisi, dor situ masih jauh bisa. Jadi perkembangan zaman, nek pedang berarti dep-depan, terus ganti persenjataan, bedil itu jarak berapa 100 meter diisi des itu. Tahu dulu itu diogok-ogok gini Pak, diogok-ogok terus diweni misiu dileboni terus ditembak nong dok, termasuk panah. Saiki wis gak dilebokno ngene, dilebokno per butir, namanya peluru amunisi dengan mata tembak, matanya si Melayu nih napa jenenge ya pelorane niki lho Pak, yang Melayu wis angel-angel bu unde-unde ngono wis ngene kan didorong dengan amunisi melesat. Nah, tambah canggih akhirnya sampai sekarang di titik di mana sekarang Jawa bagaimana gak butuh banyak tentara, cukup yang operasionalnya tok mawon, di lapangan intelijen dan seterusnya. Duson kui kok paham muni le ya wis gak usah wis ngono kuwi wis pokoke dilanjut mawon ngajine. Walau kana khosotan faulaika humul muflihun, mongko utawi mereka hum ya ulaik ikum al muflihuna, golongane pira-pira wong sing beruntung. Ya kaum Ansor iki terus ketekan kaum Muhajirin, akhirnya golongan wong sing beruntung. Ikhtarim untuk berikutnya tanda salah satu makrifati orang. Ikhtarimah mulyaake, mulyaake sapa-sapa wong daiman kali langgeng aro al akhirina ing apa pendapati atau ideologinya orang lain. Ya gulu dawuh sapa Allah Ta'ala, gak gampang nyalahno wong liya pendapate wong liya, senajan kau Muhammadiyah ya gak mungkin nyalahno NU, senajan kau NU gak nyalahno Muhammad. Ibarate ngoten. Kok iso? Karena hatinya menyaksikan Allah, gak menyaksikan makhluke. Ngoten lho niku asli niku. La ikraha fiddin, ora ono paksaan iku maujud fidla fiddini ing dalem oleh manut agama. Agama adin niku adalah dini tauhid. Kota bayana sifati kang teman-teman wis jelas di dalam agama tauhid iku apa sing jelas arusdu perkara sing kelompok sing ana petunjuk utawa sing nggawa hidayah utawa sing ana dalan sing padhang wis jelas minal goyi saking apa saking kelompok utawa dalan ingkang dadi dalane nafsu, yaiku dalan peteng. Artine ngene Pak, dalam hal mengikuti ajaran tauhid yang ajaran itu jelas-jelas membebaskan hatimu dari kegelapan menuju terang benderang, dari jalan nafsu menuju jalan Allah, itu enggak ada paksaan. Ngaten ba'dul ausofil a'la iku takhsulu alaiha, tapi dengan catatan idza kana opo alqol buddha imadikri, utawi sebagiane piro-piro golongan al-a'la kang dukur sebagian al-ausaf ba'dul ausofi utawi sebagiane piro-piro ausaf golongan sing ana ndukur mang lho Pak, 1 2 3 sampai piro tadi
al-a'la kang dukur iku naksulu iku naksulu bisa hasilake sapa ingsun alaiha kita alaiha ngatasi derajat iku dengan catatan idza kana tatkalane ana apa alqalbu ati iku daimat dzikri langgeng oleh zikir sebab li anna kulla qalbil insanin sak temene krana sak temene saben-saben atine menungso ikulah buddha wajib lahu kedue ati mimarodin apa mimarodin saking penyakit al-aqobin kang bangsa ati wala yazalu lan ora leren-leren ora bisa ilang apa almaradu penyakite anti illa bidzikri kejaba kelawan zikir. Dari golongan yang sudah kita bicarakan di atas itu, Pak, kita akan mendapatkan derajat itu manakala hati kita itu betul-betul melanggengkan zikir. Sebab sesungguhnya hati manusia itu kebanyakan penuh dengan penyakit. Ingat, selama penyakit masih ada di dalam hati, maka Anda tidak akan pernah bisa sampai pada Tuhanmu, kecuali selama penyakit dalam hati tidak akan bersih dan tidak akan sampai pada Tuhanmu, kecuali penyakit itu harus dihilangkan. Carane bisa hilangi penyakit adalah dengan berzikir. Wa'lam ya akhi anna man ba'a mari marodil qalbi sesak temene sumbere penyakite ati iku min hubbil ladatil hayatid dunya saking demene ati menyang kesenangan kehidupan dunia. Dunia penuh misteri, penuh tantangan, penuh misteri dunia. Ada miskin, ada kaya, ada pembeda, begitulah seterusnya. Lidzalika oleh sebab itu, oleh karena itu, likaila ta'atsara supaya hatimu ora gampang terpengaruh. Fal wajibu mongko wajib alaika ing atase sira apa adzikru dzikir ala dawami hatta wa mata. Berzikirlah kau terus sampai pada waktu yang tidak bisa ditentukan, terus menerus. Supaya hatimu tidak mudah untuk bisa dipengaruhi oleh nafsu lewat kesenangan dunia, maka wajib hukumnya dirimu terus menerus berzikir. Li anna dzikra iku yusaidu ala tadhiril qalbi, karena sak temene dzikir iku yusaidu bisa membantu apa dzikir ala tadhiril qalbi ngatasi cara nyucekake ati. Adzikru iku qadirun ala tadhiril qalbi, dzikir iku bisa nyucekake ati minadzunubi sangka dene pira-pira dosa, wal adnasi lan pira-pira kotorane ati, wa taufiqis sakinati lan bisa ndadekake kesenangan, keantengane ati, kedamaiane ati. Mislul mai persis kaya dene
air banyu aladi kang yang silukang digawe adus apa aladi air utawa digawe bersihake apa banyu bersihake al ausakho ing pira-pira reget-regete badan. Berarti laksana air yang bisa dijadikan sebagai alat untuk membersihkan badan atau kotoran. Berarti dzikir mau tidak mau wajib dibawa oleh golongan sing sudah dimuraqabah sampak golongan arif. Wa dzikru sampak golongan arif utawa sampak golongan ahli makrifat. Adzikru tawi dzikir iku najalu dateake bisa dateake apa dzikir alqalba ing ati yazdadu kang dadi tambah apane kurban ideke ati minallahi saking Allah taala. Wa huwa khali utawi dzikir iku dawaun li amril qalbi dadi obati maring pira-pira penyakite ati al mukhtalifati kang beda-beda. Contohe kasyirki kaya syirik wal jasadilan dosane jasad wal ghairati lan liyane. Wal hasadi lho kok jasad wal hasadilan dosane iri wal ghairati lan dosane dengki. Ati pikir iku gak mung bisa didamel ngilangi dosa zahir tok boten, akan tetapi juga dosa batin diantarane nggih termasuk syirik. Pertanyaannya adalah dzikir yaitu yang terpenting, dzikir yang bagaimana? Nah inilah Pak yang sudah sering saya bocorkan itu. Wayum kinulan mungkin apa dzikir iku ayu qalilah yento ngurangi minal kolali watawaturi. Dzikir iku juga bisa ngurangi rasa kolaki berarti cemas, watawaturi lan stres. Dzikir karena apa? Karena dzikir sirul asrul itulah yang nyambung rasa menyang maha kedamaian tadi. Akhirnya ketemu nih kedamaian. Walayus taratulan ora den syaratake fi dzikri ing dalam dzikir apa sing den ora den syaratake ayakuna yen tono apa di al adzikru dzikir iku bilafdin muayyanin kelawan dzikir kang den lafadzno dengan jelas. Gak sing disebut dzikir iku duduk dzikir yang bukan dzikir yang dilafatkan ora, harus dilafatkan ora, ya iku lho rasa iku lho. Wa asma'in lan disebut, ndak harus disebut. Jadi sing dimaksud dzikir sing menjadikan hati ikut tentrem rasa kuwi mang. Lah lafat atau isim nama itu sebagai alat pemicu. Jikalau dengan alat pemicu kok rasa gampang muncul, mengapa tidak kau dzikirkan? Loh gitu loh maksudnya. Watilawati ayatil Quran lan maca pira-pira ayati Quran awit tafakkuri utawa ngenangen fi adomatillahi ta'ala ing dalem keagungane Allah dakhilun kang rimo fitikri ing dalem dakhilun kang mlebu utawa fidzikri ing dalem dzikir li anna maksudana
Karena sebab sak temene maksudku minadzikri saking pernyataan dzikir huna ing dalam panggonan huwa utawi dzikir sing tak maksud iku sirul asrori dan wastani dzikir sirul asrar. Maksudnya sirul asrar bi ghairi sautin kelawan tanpa swara au ismin utawa tanpa jeneng au lafdin atau tanpa lafat yaqulu dawu sapa Allah hujain di fi surati Ra'di al ayah yaiku surat Ar-Ra'd ayat 28 sebagai hujah tentang dzikir alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi dzikrillah. Orang-orang mukmin itu olehnya hatinya tenang sebab berzikir ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Ingatlah hanya dengan zikir, ingat sadar iku tatma'innu bisa ndadekake anteng apa kulubuhum pira-pira atine mereka. Pun karis itu al khulaso ya rapa pengantuk susah ngaragak mari ya. Al khulaso tu mek situ Pak wala tai asufi rohillah iku pesen kula. Jangan kau berputus asa walaupun sorone ya apa jenengan iki kholwat, tetap jenengan harus tegar. Kaum Ansor mendukung ketegaran jenengan. Jenengan harus maju, tak gentar. Maju tak gentar, membela yang benar, maju serentak. Ya betul sih. Tahu sekolah pegak iki ya. Maju kita menang, bergerak serentak. Yes, iya. Yes itu lagu bisa jenengan jadikan simbol ya ta. Maju mengelempar. Tegar, nah, tegar, oke. Yes. Tegar. Nah esuk-esuk kono, kayakno kono, kum banyu es kono nok nggone pondok kono. Selulup no, ono kolame gak no kolam es selulup kono digawa nang banyu panas kono dikum kono. Al khulasa kesimpulan Pak idza kana apa qalbuka iku daima dzikri ya fa inna qalbuka mahfudan minal mu'assiratid dunyawiyah. Tatkalane ana apa al qalbu iku daima dzikri jika hatimu jika hatimu iku selalu menjaga dzikir fa inna qalba mongko sak temene atiku mahfudan mongko fa innal qalba mongko sak temene ati sira iku mahfudan terjaga kejaga apa qalbun minal mu'athirati saking pengaruhe ad-dunyawiyati perkara bangsa dunya. Jikalau hatimu itu selalu memegang tali Allah yaitu dzikir, maka hatimu akan dijaga Allah Pak. Dijaga Allah dari pengaruh duniawiyah. Fadhkuruni adzkurkum. Apabila kau ingat aku, maka aku juga ingat kau. Fadhkuruni adzkurkum. Iki maksudnya ada di situ. Jikalau kau tetap memegang tali Allah, maka Allah pun akan menjaga hatimu dari pengaruhi hawa nafsu. Yasiu mencorong dadi mencorong apa qalbuka ati irada iman kelawan langgeng binuril makrifati kelawan mencoronge nur makrifat. Kafini hayati dan pada akhire lan ing dalem pungkasane yusriku utawi terange apa qalbuka ati ira wa kullu man lan apa
saben-saben wong yatba'u kakang manut sapa mon wong ka ing sira. Jadi ketika nur makrifat itu menyala di dalam hati seseorang, maka itu tidak hanya menerangi hatinya siman orang yang makrifat itu, enggak, akan tetapi juga menerangi hatinya orang-orang yang mengikuti orang tersebut. Ibarate kula nggawa oncor gak kanggo kula tok Pak, kanggo wong liya sing ngenut ning mburiku ya melu padhang. Mane sampean sepedaan motor, kok sepeda motore iku mau gak nyala lampunya, mohon maaf, SIM yang dari sana itu kok nyala lampunya, itu sama halnya kita yang gak nyala itu akan jadi terang jalannya, sebab lampu yang dari sana akhirnya gak tabrakan Pak. Itu yang dari sana lo ya, apalagi yang dari sini di belakangnya. Cuman ayat kalimat kan ini, waman wa kullu man yatba'uka, lan saben-saben wong sing ngikuti awakmu iki ya mesti atine melok ayem, melok tentrem, melok padhang. Pun wa ta'thiru rafahiyati as-sayyarati wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.